Паян Раҫҫейре гражданла хӳтӗлев тытӑмне йӗркелесе янӑранпа 85 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Инкек тени куҫа курӑнса килмест. Ҫавӑнпа та уяв кунӗнче те йывӑрлӑхран тухмалли майсене тӑтӑшах аса илсе тӑмалла. Ҫак тата ытти ыйтӑва Раҫҫейӗн синкерлӗ лару-тӑру министрӗ Владимир Пучков ҫӗршыври тӑрӑхсемпе видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнса сӳтсе яврӗ. Владимир Пучков кашни специалистӑн пӗлӳ шайӗ пысӑк пулмаллине асӑнчӗ. Кирек епле ӗҫе вӑхӑтра та тивӗҫлӗ пурнӑҫламаллине, инкек сиксе тухсан ӑна сирсе яма хатӗр пулмаллине каларӗ. Ҫавна май юпа уйӑхӗн тӑваттӑ-улттӑмӗш кунӗсенче Раҫҫейри штаб тренировкисем иртеҫҫӗ. Гражданла хӳтӗлевпе хатӗрленӳ ӗҫӗсем Чӑваш Енре асӑрхаттару сассипе ирхи ултӑ сехетре пуҫланнӑ. Паянхи тренировкӑна пирӗн республика хатӗрленсе пынӑ. Паянхи кун анчах мар, малтанах хатӗрленӗ пирӗн спасательсене, пушар сӳнтерекенсене, халӑха хатӗрленӗ. Тренировка 3 кун хушши пырать. Пирӗн Россия МЧСӗнчен килнӗ тӗрӗслекен ҫынсем кунта ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек тренировкӑсем кирлӗ. Вӗсем кашни ҫул иртеҫҫӗ. Ҫав тренировкӑсенче эпир тӗрӗслетпӗр пирӗн специалистсем ӗҫе пултараҫҫӗ, ҫынсем, ял халӑхӗсем хатӗр-и хӑйсене сыхлама, юнашарсене пулӑшма. Лару хыҫҫӑн ҫӑлавҫӑсем уява пухӑнчӗҫ. Гражданла хӳтӗлев тытӑмӗнче тӑрӑшса ветеран ятне тивӗҫнисене хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Уявра синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫне массӑллӑ информаци хатӗрӗнче анлӑ ҫутатакан журналистсене тав турӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш Ен наци радиовӗн редакторӗ Ольга Артемьева та пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин.